Вӗсем пирки ҫын чунне сиплекенсем теҫҫӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑмӑн ӗҫченӗсем ӗҫпе кӑна мар, ырӑ сӑмахпа та хавхалантараҫҫӗ. Кунта кашниех вӑй хураймасть, чунпа парӑннисем кӑна. Социаллӑ ӗҫченсемшӗн ырӑ кӑмӑллӑх, ҫынсене пулӑшма хатӗр пулни тӗп вырӑнта. Ҫак паха енсемпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ те вӗсем ытти специалистран. Професси уявне паллӑ тума чун ӑшшине шеллеменскерсем Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче пухӑнчӗҫ. Современный мир так меняется, и все, без знания компьютерного компьютера уже невозможно жить. Вот особой популярностью пользуется у нас компьютерный класс. Ӳсӗмне пӑхмасӑрах ҫӗнӗ ӑс пухаҫҫӗ. Компьютер ӑсталӑхне аслӑ ӑрури ҫынсем хаваспах алла илеҫҫӗ. Ку вӗсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма, калаҫма, паллашма май парать. 2020 ҫулта пирӗн Чӑваш Республикинче пӗрремӗш социаллӑ проект эпир уҫрӑмӑр. Ман социаллӑ центр ятлӑ вӑл. Эпир унта ултӑ локаци уҫрӑмӑр. Унта пирӗн компьютерпа ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Тӗрлӗ енчен творчествопа заниматься тӑваҫҫӗ вӗсем. Физкультура енӗпе заниматься тӑваҫҫӗ. Ташӑ юрӑ енӗпе те ӗҫлеме, юрлама килеҫҫӗ пирӗн пата вӗсем. Социаллӑ ӗҫченсем килте пурӑнакан ватӑсем патне те ҫӳреҫҫӗ, хуҫалӑхра пулӑшаҫҫӗ, ырӑ сӑмахпа чуна ӑшӑтаҫҫӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑм ултӑ пине яхӑн ҫынна пӗрлештерет. Вӗсем ачаллӑ ҫемйисене, пӗччен юлнисене, сусӑрсене тӗрев параҫҫӗ. Сире паян социаллӑ ӗҫчен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫак отрасльте чи чӗреллӗ, чи шанчӑклӑ, чи чунлӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫак уява питӗ ырӑ ҫынсем, пурнӑҫа юратакан ҫынсем пухӑнни пирки, тен, залта электричество лампочкисӗр те эсир ҫутӑ пулнӑран ман шутпа зал ҫуталса тӑрать. Эсир хӑвӑра шеллемесӗр, хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр, час-часах час-часах йывӑрлӑха пӑхмасӑр ыттисене пулӑшма васкатӑр. Чун ӑшшине шеллеменшӗн, чӑтӑмлӑхпа палӑрнӑшӑн социаллӑ ӗҫченсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан пай ертӳҫи Вера Ярабаева та. Ку тытӑмра вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет. Вера Ивановна Чӑваш Республикин халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑмӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев вӑл йывӑр саманта ҫакланнӑ ҫынсене пулӑшасси, тӗрлӗ социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, аслӑ ӑру ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑлтасси. Ҫын чунне сиплекенсем кашни кунах тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫшӗн професси уявӗнче вӗсене чунтан тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.